Makan jo, ini aku so masa akang nasi goreng kamu. So ada tahu, ada telur. Kamu makan? Aku belum makan masker, makan dulu tahu. Pake dabu-dabu? Kecap jo, kecap. Apa ini? Astagfirullahaladzim. Tidak sengaja. Astagfirullah. Tidak tatutup kuat ini depe botol. Sama jadi rugi.